Сайылык саҕатынан, алаас тыатынан сайыҥҥы чугдаарбат буоллаҕына, самаан сайын кэлбэтин даҕаны. Кыра оҕотоҕун суолунан кыраһа кырса ойууламмат буоллаҕына, кырпай хаар түспэтин даҕаны. Остуол иннинэн, оһох аттынан, оҕо төбөтө күкээрийбэт буоллаҕына, унаар буруо субуруйбатын даҕаны. Оҕо өлбөөдүйбэт үрүҥ күн, өлбөт-сүппэт уһун үйэ. Оҕо салыйбат итии таптал, саппаҕырбат сандал саас. Оҕо иннэ диэн ийэ эмиийин ыанньытар. Оҕо туһа диэн аҕа тилэҕин элэтэр. Оҕо дьолугар хайалары хайа силэйэн, ханааллары сүүрдэбит, кумах куйаардарга кырыс түһэрэн торхо күөҕү унаардабыт. Улуу толоотторго, үрдүк кирбиилэргэ улуу куораттар сандаардабыт, уһун хотооллорго, киэҥ нэлээннэргэ улахан муоралары килэдитэбит. Оҕо иннигэр бүтүн сир бөкүнү куорҕатын биһиги чэрдээх илиибитинэн симиибит, киһилээх, кээмэйдэммэт кэскиллээх кэрэттэн кэрэ планета буолан киэҥ халлаан киэлитигэр Кини эрэ чэмэлийдин диибит. Күндү оҕолорбут, эһигитини бука барыгытын самаан сайын кэлбитинэн, оҕо көмүскэлин күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Эһиги үрдүгүтүнэн мэлдьи баар буоллун ыраас халлаан, чаҕылыччы тыгар күн уонна сир үрдүгэр эһиги чаҕаарар күлүүгүт. Өссө төгүл оҕо көмүскэлин күнүнэн күндү оҕолорбут.